The cockatiel is inside of a truck, of our truck. Pues por aquí por donde yo la tengo. Got stuck. I'm gonna try to get it out. Capa. No te va a quepar la mano. No alcanzo yo. ¿Quién le puedes? No. Estoy aquí. Tú puedes meter la mano flaca, Ten. Agárrale aquí. No, no se va, Ten. Se va. No se va. Agárrale aquí. Órale. Mete la mano. ¿Sabe? Y agárrala bien, no la I don't know agarres. how it got in. Métele y agárrala. I'm trying to get it out. Ahí está. ¿Dónde? No, agárrala con la toalla. ¿Dónde? Ahí está, Beto. Agárralo. Agárralo, Beto. ¿No puedes? Sí, como no lo vas a soltar, pendejo. Agárralo. No te muerde, hombre. Oh, we got it. Oh, we got it. Oh, we got a cockatiel. A ver, Ten.